Atmaten tiyessetmatin ɛzizen di Yasuɛ Lmasiḥ, ansuf u mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. I ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwet akked yal yiwen. Ass-agi, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, atmaten a tiyessetmatin ɛzizen, ad yili seg uhellil 73, ahellil n Asaf. Ad nebdu leqraya di tseddart tamezwarut, ak-yeqqar Sidi Ṛebbi, neɣ d tidet Sidi Ṛebbi d lɛali-t i wat Isṛayil, i wikad imumi yeṣfa wul. Hedṛen ɣef Sidi Ṛebbi d akkenni, ɣef lehhu n Sidi Ṛebbi yelha i wat Isṛayil yellan d agdud-ines. Sidi Ṛebbi d lɛali-t i wikad-nni imumi yeṣfa wul. Imiren ad iheddeṛ di